ជំរាបសួរបងប្អូនវិសាកាផៃបង្គំប្រពន្ធធម៌ព្រះសង្ឃមកវត្តអត់តន់សិរីសិរីញើតសិរីញើតមានពាក្យមួយម៉ាត់ទៀតអញ្ចឹងចាំដើមមកមើលខាងក្រៅវិញតោះព្រោះមើលអត់តន់មានអីមានស្នោតទៅតែអត់តន់បងប្អូនជំរាបវិសានេះគឺជាកັບផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញ ដែលតែងតែជួនកាលបកស្រាយរៀងរាល់ម៉ោង12កន្លះរហូតដល់ម៉ោង1កន្លះបងប្អូនកັບផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្ងៃនេះគឺនឹងជជែកអំពីការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធតុលាការនិងការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធតុលាការ នៅកន្លែងនេះហ្នឹងយើងមនុស្សក្រោមដើមពូនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញហ្នឹងគឺនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញចាចឹងរៀបចំទីសិនមាត្រា 59 នៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 59 និយាយអំពីរដ្ឋគឺត្រូវមានកាតព្វកិច្ចនៅក្នុងការថែរក្សានៅ ភោគទ្រព្យធម្មជាតិចាំតិចណាបានដោតមៃដាប់ស្រុកសម្លេងចូលហើយចានៅក្នុងមាត្រា 59 នៃឯកសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរនិយាយអំពីរដ្ឋត្រូវមានកាតព្វកិច្ច ក្នុងការថែរក្សាការពារនៅ GPS សម្បត្តិធម្មជាតិរបស់ជាតិសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមរំអន់កាយវាចានឹងចិត្តសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានៅក្នុងឯកសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 59 ណាបងប្អូននិយាយអំពីរដ្ឋត្រូវបង្កើតជាផែនការនៃការរៀបចំការប្រើប្រាស់ ដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅធនធានធម្មជាតិរបស់ខ្មែរហ្នឹងអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យពួកយើងមកជជែកគ្នាអំពីវិធីសាស្ត្រនៃការថែរក្សាការពារធ្វើជាម្ចាស់នៃភោគទ្រព្យធម្មជាតិដោយថ្ងៃនេះតាមការសន្យាម្សិលមិញពួកយើងនឹងជជែកអំពីអ្វីទៅជាការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធតឡាការអ្វីទៅជាការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធតឡាការព្រោះពួកខ្ញុំ 3 ថ្ងៃនេះ គឺពួកខ្ញុំយកការដោះស្រាយការការពារភោគទ្រព្យជាតិដោយប្រើប្រាស់តឡាការអញ្ចឹងម្សិលមិញពួកយើងនិយាយអំពីអ្វីទៅជាការដោះស្រាយតាមបែបករណីអ្វីទៅជាការដោះស្រាយតាមបែបជាប្រព័ន្ធដូច្នេះថ្ងៃនេះនឹងជជែកគ្នាថាអ្វីទៅជាការដោះស្រាយតាមប្រព័ន្ធតឡាការហើយអ្វីទៅជាការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធតឡាការ រវាងការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធតឡាការនិងក្រៅប្រព័ន្ធតឡាការតើណាមួយមានប្រសិទ្ធភាពនៅក្នុងការធ្វើជាម្ចាស់នៃទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ជាតិខ្មែរក្រោមទឹកលើដីនិងអាកាសហើយហេតុអ្វីបានជាដំណោះស្រាយនិងវិធីសាស្ត្រហ្នឹងគឺមានប្រសិទ្ធភាពអញ្ចឹងបងប្អូនចា៎ បងប្អូនដូច្នេះគឺដំណើរបេសកកម្មរបស់ពួកខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺត្រូវទៅដល់រតនគិរីជួបបងប្អូននៅរតនគិរីរឿងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីផងហើយថ្ងៃស្អែកគឺថ្ងៃ 23 និង ថ្ងៃ 24ពួកខ្ញុំនេះគឺមានបេសកកម្មក្នុងការជួយកិច្ចការងារសង្គមមួយទៀតគឺរឿងទន្លេមេគង្គអញ្ចឹងបេសកកម្មនៅរតនគិរី ពួកយើងបូកបញ្ចូល 2 ណាទាំងរឿងកិច្ចការងារសង្គមផងទាំងរឿងកិច្ចការងារជាតិផងបងប្អូនជំនួមភាសាចែករំលែកចំណេះដឹងចែករំលែកគំនិតចែករំលែកវិធីធ្វើឲ្យមានសន្តិសុខសន្តិភាពក្នុងប្រទេសសន្តិសុខសន្តិភាពសន្តិគឺវាកើតមកពីរបស់ពីរយ៉ាងដែលឲ្យមានសន្តិ គឺសន្តិវិធីនិងឌីតិវិធីសន្តិនឹងវាកើតពីសន្តិវិធីនិងឌីតិវិធីសន្តិណា
còn tệ bọ thì xa mãi xuống học miền chùm luộc miền cà toạt để là về dùng prai bịa nó không lấy được vô bãi sẵn tệ nó cứ dùng miền sẵn tệ vị thi cứ ca đại dương pro tệ bát sơ xã mà thị bà nhá ca mà vị này cháy mà nó sai ấy có ắt ca chùm luộc sai á bà nhá cả lang mau mà rồi mà quan mà bơm mà sai ca mau mà mán có ắt miền chùm luộc nếu nào mà muốn hai ta sẵn tệ vị thi sơ là thua sơ phía bởi dương ắt chi bằng chào khi ta cao chùm luôn đấy cứ ắt cả tê bởi dương ắt ni dây nhu nhung rư có ni dây có họ phụt phô khi này cao chùm luôn đấy ắt tê ắt rùm lộp xếp xoan thế vẹ ắt cắp xâm lắp ắt xếp xả ra cương nhiên cương xả vắng cứ sát tê ắt cao chùm luôn tiang chùm luôn không khuôn ấy tiang chùm luôn chỉ môi nắng chân tỷ tỷ cái ác đau mới xuống hình dương của cái men hai là bà kế đã bày xuống bà nay dương mà đã xuống kì mình ngọc mới đấy còn tệ đấy samadhi nâng bà nhá cứ vừa nâng chật ca đã xa chật ở xứ ngọc nó sẵn sợ samadhi nâng cứ thua ở dương biên khăn tẩy samadhi nâng thua ở dương biên bê ta cả nam bộ thì ta ô bê khả samadhi nâng thua ở dương bắt đau từ lưu tại rương thông rồi bọc bị hút lốt rương thông rồi bọc diệt rương thông rồi bọc diệt xa phù xa chân dương mặt đau cả hai mua mau tam cầm cầm xuôi để hỏi samadhi can để chán và nhà dương can để chán can là mỏ cúc quân chật đó bên thứ ấy tam cầm hằng được khơi ngày những tròn chuối chiết chuối đó sai lên tròn chuối đa chảo đó ắt đi mình qua thấy bông bồ này còn chặt đào mấy còn bắt chảo rồi còn bằng hàng hay còn có quạt chảo bật từ nè còn mình đương chán á bông bồ cam bên bài nhà nó cứ mình phơi ở tam chất tam cổng hăng mua ba ra cả hai cùng nôm cung cuôn tam ả à rắm ấy nè chẳng hạn là sẵn tệ phía bán với cá phí sẵn tệ vị thị mũi tiết cứ nì tệ vị thị thôi mà đá tê nhưng thư ấy cái đòi nhưng thư tam chấp bắp là bỏ chiết chấp bắp là cô chấp bắp bị phục lục đại minh ca prom riêng chưa mũi khi trong một lúc mà cả na miền cà phê riêng chỉ mùi khi miền chấp bắp tẩm loạp để cái máy giống ta bị chấp bắp tẩm loạp nó được còn sản đáp loạp nữa cứ về miền prey prey cứ về ở miền sóc thì sóc cứ miền sản đáp loạp cứ chấp bắp chương ca nó sai bay hai cái đó mình tham bị biết rồi biết mai ơi bao phôn công phu xả thành nhiệt nó được còn tẩm luộc chỉ mùi đại chất khang đại ngay bây giờ bao phải chấp bắp tới cứ ở miền sản kiềm thì trao nuôi cô bà cana những bà hăng giá sản lập chào bà hai tại bởi chào lui cù mua vô sản tệ vị thí cứ vô bắt cho bà cứ như tệ vị thí bà đã nu ăn miên hăng xa ăn miên ca cả sản lập cả đó đi sai tam cả này nick coron đại cô cá sản tệ phía mua chấm luôn hay số phía chui bình chạm mình tệ cho thưa bà na từ miên sản tệ phía mình cứ cô cá sản tệ phía cứ dương bà sản tệ vị thí dương bà như tệ vị thí vô thôi cho cô cá ấy cho thưa rằng mấy từ các sản phẩm nơi cảm phục chia xong chưa bong bồn chân ruộng phía xá tớ phơi bẹp ná từ ai bong cao ban sản phẩm nơi cảm phục chia khi tôi bong bồn bàn mới về hè quanh phố về hè sáng á bong bồn nực khơi về hè nực khơi đó mai cầu nè bong bồn nhom xôm chai chum lệch bay cần nước chỉ cần được nâng nâng ca phơ ao miên ca bông ca nâng thì ni san tệ phiệp nâu Campuchia nó bông ổn thì mua đầm bay thấy hai san tệ phiệp đấy cứ san tệ phiệp đó chết chẳng thì mua ca để ai thì ni bông ca nâng thì ni san tệ phiệp nâu Campuchia cứ ca cho ruộng chum rồi nhỏ miên ca ăn vót nữa cách prom riêng sẵn để phiệp thì còn Paris mà phải bay tọa lá mười con trầm bốn rồi cao sập mùi ai cái xa này cứ chỉ ai cái xa bằng cao ai cái địa chiết kia ai cái xa đại khơi lang đào nhị tệ vị thí sẵn tệ vị thí non ca ca pia bồ nạ phiệp tức đầy nhiều bài non nâng cao bá tê sẽ thực cái chiết ca áp hi vọt nâng áp siêu cơ sẵn để sọc nâng sẵn tệ phiệp chiết hơi chia sẻ cứ cả miền cả thì nếu chưa ăn rạ chiết
vì crop hạt thật lê khơi tổng ớt để bán cho hạt thật lê khá để miền hàm này tầng pram để miền bà tên nào á diễn mà hàm này khăn đồng bón cho là nà mình chôn bạc xâm phốn hơi nâng á kẹt lê khá thị ca ông ca sẽ hạ bảo chi chiết đây một chỗ hạt thật lê khá đồng nàng ôi xa mạch ông ca sẽ hạ bảo chi chiết mà rối cao xa bì bảo tê chẳng nít chỉ rương tìm mùi hai xu ở bắn to tiệt bóng ổn thua mạch ở miền cả anh vót nơ cách bồn riêng xanh tìm phiếp tì grong Paris đám bay bằng cách xanh tìm phiếp hai thì nia đàn xanh tìm phiếp miền bay gần lệ tiệt tì mùi cứ cả châu ruộm riêng nằm bì cách bồn riêng xanh tìm phiếp tì grong Paris riêng miền chỉ ràng đọc biếp ná bì bù khu buôn đôn ta tụ bay chỉ riêng miền chỉ ràng đọc biếp có đói tài dương miền bay vị thi nông chúng tôi buôn vị thi là không cá riêng đại của buôn đôn ta bàn bằng xò số trẻ bộ lị nâng hai chi đặc biệt này cả riêng cách bồn riêng rứa co riêng cho áp ấy cả đời trong riêng ấy môi cả đời số cứ đập để vô cho tục đại trẻ cứ tre đi bị chà na bộ cứ trẻ chung ngò trẻ xua lị cọt ra cọt chấm năm trẻ đầm đầm nó sai thì pí được coi buôn thì pí là không cả bóng cá xanh thì phép nhưng thì nia đã xanh thì phép cứ cả cho luôn chúng rồi nhà miền ni tê rốt rồi chia thập tay sẽ đây phụ bạ nơi Campuchia thì mỗi cứ cả cho luôn chúng rồi nhà miền ở nay cầm pool tiếng bay chia ở nay đã ai kia từ prate khmai chia prate đã miền ni tê rốt cả na tại prate chia prate đã miền ni tê rốt nâng bên chọc ở nơi mẹ đọc nằm nhiều bài nâng bằng trái bài xa chứ đưa có bài chia bị thọt nâng bằng chọc bà nơ ẩm bơ nị toàn đập hiệp cư nẹ bà bật khó mần tàu bàn tàu tùa tốt nâng chẳng tại chạp bạp anh vọt chạp bạp rừng mơ mõm cư nẹ đè bà bật khó tại khát thơ tay tù tùa tốt chẳng cư mần miên hiệp ả dụt để thoa nơ nông xong công chiệt miên tà la ca ai kê rí tơp tà la ca cư ai miên bằng trái xe hạ chiệt mẹ đọc nằm xe hạ chiệt cứ ai thua ta tam cam sẽ thua nâng vị trí chỉ việc bọc luôn chia mình trai chia là bên chỉ bề nhà chào cầm nè sớm kết nè cắt cái đây chào cầm xã xua chào cầm con tra chị đào dân cá thuê miền đi tây rót chia thập tài ai kết cứ chia cần được tỷ pì không còn được tỷ pì đại ca thuê miền đi tây rót chia thập tài ai kết nâng phong đấy cứ miên chấm nói mùi tiết tội nó không nâng cứ cá châu ruộng thay để xa cá bia và thòm một nình ai cứ xa là thòm nính cứ chia bắp mê nó không cá bằng cá bán cho bắp tôi nên đi tiết nó không cá đặt ngoam chiệt vừa rồi thòm nính đi hai đây bằng cá bán năm nay cũng phù đường bầy cứ đi tệ bán nhất đi tệ rồi tự bắt nâng năm nay tổ la cá rồi thòm nính đi hai đây bằng cá bán chia chỗ bắp phum mà ba lại mà các bạn thì cầm phum một tuần cầm rót vào bên đi chỗ bắp đây thì đi chỗ bắp phum ba nâng chỗ bắp tiểu tôn sọc cặp phì chỗ bắp rô xi phun đa cứ chỗ bắp từng lái từng buông cứ sạt tay sạt nơi cầm chỗ bắp rót thòm lớn đây chỗ bắp từng ở nâng hai chia đầm na cá thưa ở miền sàn để sọc sàn thì phì đôi sầm nuốt đây cầm phum tay bánh chè nâng bị pro cá pro pro chỗ bắp cứ chia đầm nó sải pro cá pro pro chỗ bắp cứ chỗ bắp cắt tô tay sạc cam một phiếu để thuê kho nâng tề đôi chị chào anh chàng dân bà dân khơi hai cặp tô từ tám chữ bắp cứ bên đây thầy dân cặp tô tại tùng vơ tề tại bà dân ở prai chữ bắp tề bà po rót bán khơi hai ở prai chữ bắp cứ ai sầm lấp cho mùi từng mùi tại mặt đòn chứ người bắp po đó cầm cua sa côn mùi bắp phù kế hai vì mình treo bàn ăn vật từ tám chữ bắp từ tiết phù chữ bắp cứ cặp tô tại sạc cam một phiếu để kho chúng cứ cả cho luôn một cái nền sản thực phẩm nền thiên nhiên sản thực phẩm cứ chấm nước típ cứ cả thôi miền đi từ rồi bây giờ thập tài rừng mòm ai cả riết típ bay cứ cả prapra nơ cả ta bậc cái sự thị âm na rồi bắc bờ chia bồ rót bóng ổn cứ bờ chia bồ rót cứ chia thiết xóm rồi bắc chiết chúng bậc cao na tại trong ao không ai cứ chia bờ tây đại miền sản thế sóc bờ tây đại miền sản thực phẩm cứ lúc trả tài dân chìa bố rốt đau tuần này tì chìa cao xì cá ruột rộp bỏ chiệt chìa thiết xong để miên ấm nà nông ca chùi bùi bùa bê đè này dầm bì chiết thiết xong rộp bỏ chiết cứ miên bầy cứ thiết xong này dô bái thiết xong bố rả nạ phiếp tực đấy nâng thiết xong rồi chìa bố rốt bố bà chìa bố rốt cứ mân trây
mẹ đặc nom cứ miền nghĩa cứ nghĩa nó cứ đầm nang ai bố rọt dân cho bố rọt cứ chỉ nè rớt chúng chỉ mê phùm chúng chỉ mê khôn tự tiệt chân dân thờ tệ pra pra nơi ông nay để sọp tạm chú bắp đầm bay bằng cao nâng châu ruộng thì nia nơi xăm thì phiệp ta bố rọt à chua rương ấy để à châu ruộng bằng cao nâng thì nia nơi xăm thì phiệp cứ tìm mũi cứ dân chỉ bố rọt ai nè khôn ca châu ruộng thưa chia bộ rốt ai cái tạ niệm ca thưa chia bộ chia bộ rốt ai cái tạ niệm nâng cứ miền này tha thưa chia bộ chia bộ rốt ai che rước mê đặc nom để vô bài ta thưa bạn ná tớ bài thưa chia bộ chia bộ rốt ai che rước mê đặc nom để vô bài rương đề trâu thưa nó bóng bồn cứ ca đại bóng bồn thờ tè tam đán nơ vay cách chân nơi cả nạp bạn vô bài đây nâng chọc chân nào bố thoa mà đá dương chỉ nè rồi mẹ được nằm để vô bái hay nó về đại môn miền cả bỏ chứ nó dân thờ tới còn bà tam tại tu này thì cả tập cái gì rồi bỏ thờ cô cho bỏ em nó vinh tế đại từ mà cho luôn ăn à vật nào cá thuê phù hợp bán chế bán đăng bán score bán chul bán tam tan pro vật hay có đôi chia cầm cua xa sạch nhi rồi bỏ bay cái chân bằng ở nấng bố bố kê nâng khai tới chia mê đọc nôm để vô bái hay có vị trí tuôn để tiết rồi bỏ cô chỗ bỏ từ tiết bố cô chỗ bỏ cứ chỉ nẹ riêng chăm cả bỏ chân nọt môn bê cầm lòng bê hay nâng cao bê bốn tải ca nì dê ông bì ca thua chia bỏ chia bố rọt ai cái tạ niếm cứ dương chắc bắt đam khuôn ai tử bọn bộ dương ai tại miên phiếp khá hàn đời sơ lợi thua dương khá hàn đọc bọc gọp đời sơ lợi prám đa mong bộ nhóm bạn chị hai thái dương nâng mình bằng có chúng luộc cả tế bộ bộ dương khá hàn bọc gọp đời sơ lợi sơ thị bà nhà nâng ca mình bị chạy dương ca thua chì bộ rọt ai kia tạ niếm cứ rô miền ca tam đang nở bay kì chôn này cả nạ bạn vô bái đây nâng chuộc chân dương tam ban phẩm mán dương vô bộ nâng sần bộ ấy bộ dương cứ mình bên tam đan cướp cả nhà bạn vô bài thì bóng bồn khá cứ ở vô cùng nết đi thì cùng nết ở bắp bộ nhóm thả bà nước non cá bắp chân nằm đi bóng bồn khơi thả bay cả nhà bạn nâng chụp chân nót dương tam đan sẽ bay cả nhà bạn nâng đầu dương chập đầu mà cả nhà bạn mùi mùi nâng biến bay khi chân nạc là cứ dương sao bay khi chân nâng tầm vô móc tùm nẹ tùm nôn tầm mà đó mùi bong mạng sna xua sum nu có tơ mùi dương vô một tiệm tôn đào dương vô lấy chụp sập dương vô Facebook dương vô Telegram dương vô cam chi vọt áp hay dương đã sum nu mà đó mùi một bị non sọc nâng cào sọc mấy kia rồi biết thà phụ dương rồi mẹ đồng nam mình vô bãi cứ dương thử scroll phụ quạt dương thử đăng thà phụ quạt chiên mà má hay dương thử sao chiên nó cầm cua sa sạch nhiệt rồi bóc phụ quạt từ tiết phụ buộc cài về để phụ quạt khai tới chiều mai được nói mình vô bá dương thâu bằng ca tùm nẹ tùm nôn chiều mai nâng mặt trời cùng ao bồ rót chiều mai nâng mặt trời kliệt kliệt hơi ở bụng mặt đai rồi bóc mặt trời cứ chiều bồ rót dương dương thâu ca bằng ca tùm nẹ tùm nôn chưa mình ban mình chạy âm pi bồ rót ai cái tạ niệm làm ở chừng nâng tiết tế tại con tại xôm sang khai tha ca thôi chiều bồ rót ai cái tạ niệm còn lưu thằng này thì đã chọn chạy nhưng cứ ca bằng ca sống nua tục tử ca bằng ca cầm rong sống nua tục hay đậm bay dương chăm xua từ bay khi chôn này cần nạp bạn vô bài để nâng chụp cho nào xua từ cần nạp bạn vô bài xua từ cố chỗ bo dương thầu riêng vì cầm sơ thôi vì chi vệ rồi bỏ phụ quân tà la ca rồi bỏ sự thả ban ở nhà thô miên tà mặt tại cách đôi chìa phụ đi về âm yêu thiệt ai chìa sự thả ban thì ni đó xong thì xong thì phiệp nó không cáo bỏ cho nó dương thờ tại đăng dương thờ tại trẻ nếu bố rốt ai cái tạ niếm cứ bằng cáo xong thì phiệp nâng thì ni đó xong thì phiệp thì bi cứ bố rốt ni tế rốt bố rốt ni tế rốt cứ chia bố rốt đại chia mà chắc này ông này chẳng phạm ni tế bài nhát ni tế bỏ tế bắt ông này tổ lá cá ông này xa rộp bộ viết nâng ông này tổ bỏ bố rốt đem liên cộng nọt nâu khổ nông chụp bạp thì bấy cứ cả ra bạc chia chia và chia bồ rọt nâng cư dân thua chia và chia bồ rọt sạc cảm và chia bồ rọt sạc cảm ní nâng ai thì nia bằng ca xong thì phiếp nâng thì nia đó sự thê là phiếp xong thì phiếp bồ rọt sạc cảm miền ấy cứ sạc cảm nâng nông ca vô chì bồ rọt ai kết tạ niếm sạc cảm nâng nông ca thua chì bồ rọt ní tê rọt sạc
cam nó không cá thua chỉ bộ rạch cái trộm riêng tạ cam nó không cá thua chỉ bộ rạch ai rakan yok sal samathi panya ka man vin chai pu khnyom taing te kat tha avut da mut truoch no knong ka prachom krob kalatesa krob sthanapheap thngon sral tang ru ko baep na ko doy ka rakan chop sal samathi panya ka man vin chai ku chea ka raksa lomnang phleu chat muoy do rung mwam neu chompu satru do khlang khla và dương mặt bàn bạ rư co mặt bàn khlọp khlai chứng sự trâu vì cha bạc khlai nơi chất ở một môn cứ ca bạc căn nơi ca cục rôn ca chết cục rôn ả à rôm nơi chúng tôi sự trâu hay bài tay chiếc mình tỏ sột tu bây chỉ dương ai chanh đời xa cổng làng bài mình bởi nơi tức chất nướng cứ chỉ tức chất ở một môn đây chồng mình chạy tới thả nhưng hơi cứ chỉ ở vốt o xong khăn rồi bác bụi dương nông niêm chưa bạc chiếc bổ rột chúng đôi khi này bởi nếu cứ chỉ chậm nay này cả đại thừa ấy mai miền sầm tệ phiền nâng thiền ni ở tal sầm tệ phiền chìm một buồn cái phong đi đọt hầm rồi nhá cả sầm phiền đấy mình tăng đấy không một buồn một buồn để được một buồn mà tal mà đi đọt hầm mình chẳng học ni đang hái cứ cả đại châu cùng mà cả sầm là phiền à mình chẳng mình đã sắp về, anh lại cần mời đám bay miền sơn là phía một trai miền nam cho anh giờ đặt nòng vào tế đám bay cả sơn là phía, cứ đám bay cả sơn là phía một trai miền nam, cứ thay cái dục cho bắp dục tới, thưa đồng nai cho ra cho, anh lại dùng cần phía, thưa đồng nai cho ra cho bây giờ, anh thưa đang ba phải những chiếc tập phía bên tập bên đây, mà mơ, thế này, ba bắp phòng bồn, dương cả vùng đi nó mà bồn cả vùng châu luôn cà phê, bằng cà là cà phê sơn để phía phải nữa, hiểu ấy. Mà bộ này nhưng thưa ấy để ai thưa cho bán á vì để bảo ôn cho làm pi pi sao làm phép nhưng mình thật là một cô mình thật là bạn thì vì ở thật là một cô bạn là thế ảnh không được bỏ đại ca thì bỏ đại ca sao làm phép nên bạn rồi bỏ đại ca cùng đi đại ca cứ sao làm phép nên một cô cái ảnh không bị ở trong mạch và cái kia so ha mãi thế bây giờ nói chết bóng ôn vô thật một cô cứ thưa sao làm phép bóng ôn ta tạm lên bài trang bạch thưa cho vừa rồi họ nhạc lần còn đồng bọn nghĩa quốc dương chân đồng nai trăm phần mười một cô luôn một phép là họ dương thôi đồng nai và căn tam tăng ốc nè trong cầu âu ngày nam mùi mì đặc loan đang có một cô đại dương cổ cọt sờ sờ đứng ăn dễ lịch thư đồng nai ở liền đó tao lời phụ dương cho đò rót hạt thò một núi phụ dương nơi núi nơi bị nhẹ cày mà mình muốn tranh bị cha học ta hình sầm bên màu nè mà đò vọt mũi nước tranh bị bây giờ cái này tranh từ rồi khai đó rất tận kỳ đi bắt đáy phụ nhân tử chỉ cắt lâu của chết xương trái hơi nhá bằng chiều sầm nắng phụ tử cắt đò rất nặng đi thử chỉ cắt của chết xương trái lúc phu phí xì phần phục xì phần nè ô cái mình đến lúc phu phục xì phần không mùi tử liền phu chạp chạp đi hơi nhá cứ đam khai và mùi phụ nhân tử tranh miệng cái cáng như thử tập đẹp phu bong đà ra rồng ແລະពុភកសិផានបានសរសេរមេត្រា59ហើយណាសុភីណាមានទេមានមេត្រា59នោះទេអត់មើលអត់ទេអាឌីសបងខោផ្ញើប៉ុន្តែបើកមើលក្នុងនេះទូរស័ព្ទខ្ញុំអត់សេវាឆ្លងទូរស័ព្ទសុភីមានសេវាមានហើយណាអានហើយពួកយើងជួយបញ្យល់បន្ថែមគឺរបៀបប្រើតឡាការសុភីយើងចូលតឡាការតែម្ដងហើយយើងនិយាយដាក់កាត់អស់ស្អីក្នុងប៉ុនតឡាការក្រៅប៉ុនតឡាការណាចឹងយើងនឹងនិយាយអំពីយើងអាចមេត្រា59ហើយថារដ្ឋគឺជាម្ចាស់នៃភពបន្ទាប់ហ្នឹងហើយរដ្ឋជារបស់ពលរដ្ឋហ្នឹងហើយតើយើងប្រើវិធីសាស្ត្រណាដើម្បីការពារនៅភពបន្ទាប់ទៅធម្មជាតិភពបន្ទាប់សេដ្ឋកិច្ចនិងវប្បធម៌ដែរផ្សេងក្នុងមេត្រា59ហ្នឹងហើយតើមិនសិនមិញយើងនិយាយអំពីការអស់ស្រ័យតាមករណីនិងការអស់ស្រ័យជាប្រព័ន្ធណាបងសុកហេងអញ្ចឹងពេលដែលយើងនិយាយអំពីថ្ងៃនេះគឺទីជាគ្នាអ្វីទៅការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធរលាការអ្វីទៅហៅថាការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធរលាការហើយបន្ទាប់មកយើងទីជាគ្នាថាមួយណាជាវិធីល្អដើម្បីការពារឲ្យបាននៅទ្រព្យសម្បត្តិជាតិខ្មែរណាបងអុកអូនសាក់ភ័យកន្លែងជំរាបសួរបងប្អូន139រូបដែលកំពុងតែតាមដានផ្ទាល់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានជំពូក5ជ
Bong ổn, bong sư phi liền. Tớ à với tớ hai thà cả đọc sai cầu bộ phần tà lạ cá đàm bây cà phía bởi dấu chiệt. Bong ổn, cả đọc sai cầu bộ phần tà lạ cá. Biết nâng ghi sạp thì tớ. Biết sẵn mạnh đi bong ổn. Đàm bây cà phê bởi giáo chuyện ở lớp trong gì bởi giáo chuyện tại sao lại chẳng không phải dùng bịa thả mạnh nâng bởi giáo chuyện nó cứ bởi giáo xa thiên nặng chứ phụ của trọp thòm chuyện phụ của trọp sẽ là cách nâng phụ của trọp và bỏ thua đại bàn trá nó không nông mẹ tra hàm vốn nâng á bằng dọc bằng dọc mà dùng bom ổn bê đại dương này dễ ông bị drop sầm bắt xa thì nã nó cứ bàn đại đáp không biết ra hào sầm vốn nó bà ca na miên ca lụa đồ lụa tật lụa đầy lụa phơi lụa rai lụa nôm lụa bờ sạt lụa quạt à ram lụa sả lá điên lụa một tí bẹt lụa drop sầm bắt xa thì nã lụa vật thổ thiệt gà ram chỉ cái đồn tại dương á này vật thổ bồ ran cái đồn tại cứ bộ dương ai đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả bàn cả đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả bọn bọn tôi nâng cả đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả hào thà cả đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả bọn tiện biết thà cả đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả miền đây đội mà đấy cả đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả cứ chỉ cả đó sai đây mình nơi không bỏ bọn tổ là cả cứ tùy nâng không đó sai không bọn là cả tập hiệu tia ho còn nước môi chấm luôn đại vô tập đây vô phải chơi ra em nôm sầm bằng buồn để pleasure nào một tí về sala la điên bọn đám vô mà tia ho tập hiệu chặt một nhà bán vô cả lương chó còn đây bằng hai tháng nâng hơi hai thạc cao đó sai cầu bỏ bọn tổ là cả còn đây bóng ôn phải giặt vô chấm lắm nhé cao đó sai đòi ẩm vừa phục là lùi
cả đó sai đó ông vừa bỏ lưới cứ mình hai thật ra đó sai cả bọn giá cái này không cho lòng à nó cứ đó ông vừa bỏ lưới ca ăn bạ bộ ca miên bạ miên bộ bằng ai miên nên để ca bằng ai đòi mình đã xa thì cứ ở thao thật ca đó sai cả bộ bọn là cả thì hay ca đó sẽ không có bọn là cả chẳng này bộ bỏ lưới ở miền tây này nó hay là ca đó sẽ không có bọn là cả thì vấn đề thì tôi bóng ôn nhiều cho lắm rương ca đó sẽ kéo bộ bọn là cả cứ ao lưới ở cả kê từ bạ bộ càng từ ở đấy này ca đó sai cài một con là cá miền đầy thá cứ ca đó sai tam chấp phần tái cứ phơi nơi cài và con là cả nơi ta tam chấp được cái nhé phần tái còn là mình phơi không là cả nè cho bạn á ca đó sai cài và con là cá cứ chỉ ca đó sai mình nơi không là cả phần tái nơi ta phơi tam chấp để bàn chạy trong số phiếu thì họ mùi vị bay bong nơi thì họ mà phải giảm tập bong bồn khi em xem lược ưu tiên họ khác này ca đó sai cài và con là cá ưu tiên họ cả đại dương miền rừng đại thi trong ưu tiên họ chẳng ngân hà thai dương miền chủng lục rừng đại thi prom bát tôn năng kinh chẳng dương ai từ rô khum rư co dương từ rô khum nằm bay ở khum a chui đó sai đó chi làm lại cái này tệ vị trí thả tớ dương cua từ rô thả ban na tiệt ưu tiên họ kỳ rô nhà dương từ rô sôi gió đầy chẳng dương ai từ chua thả ban sôi gió đầy đầm na ca ao tè mình chôn propon tala ca bài biết cứ hao tha ca đọc sai cào propon tala ca hơi hơi ca đọc sai cào propon tala ca co từ tè thu sọp tam đầm na ca nâng mi tệ vị thì cứ mình bên tập bục rồi lui tệ u ti ho tờ khum dân bây dân tờ khum cứ bàn này tha bây dân rương chùm luôn rương đầy thli tình song khác cứ thờ tình chơi cu phía kia chùm lùa tầng son kháng nâng tư nì dây kia nè khôm đó mày khôm ai đó rực xa rư co đàn tầm mặt tầng khôm ai thua bán khôm nâng thua ca đọc xài khôm nâng thua ca chặt chạy nè rương nâng cứ hào tha ca đọc xài grau bà bọn tà la ca thua tam chú bắp còn tầm mặt bán chô tư bà bọn tà la ca mình bộ cổ lùi mình tì xu mình xôm cổ lốp mình có bọt đầm nà ca nì tệ vị thị mình có bắt đầu là cái này tìm thấy thằng thà mạch sẽ tích thà nhóm miền nằm nà chia cho miền lôi miền cả tờ số mê khôm ở mê khôm về đại nhóm tự chụp cho mỗi nâng nệ chết kháng rừng đầy thị đó ngày là tờ khôm một ông tiết sắp ta ở khôm này dây là căn chương nhóm rồi xa nhóm miền ai xa bước nhóm bục lùi bản thử ai xa hay nâng mình hào thay chỉ cả đọc sái cao bộ bọn tờ là cả tì dân tờ bảo bị ở trong thá bục rồi lùi hời trước nhóm kết thà vậy để chúng ai bên chợ từ bóng ôn bán thà ca đọc sai cầu propon tà la cá này cứ dương prapra phía trên một phật nó cứ dương prapra sátha ban ni tệ pratibat chia sátha ban đại an vật ca đọc sai cầu propon tụ la cá u ti ho khum u ti ho sori yo đây u ti ho phum u ti ho sọc u ti ho khẹt cứ sát tế chia sai bản đôi này ca an vật này cả đọc sai cầu bỏ quan tụ là cả tại số mình sẽ tham men bộc rồi lui men từ sum ruột đại prau bịa bộc rồi lui men tha từ sum từ tai rồi còn tập đó là gì hay hào từ cả đọc sai cầu bỏ quan tụ là cả thì chỉ cả bị chập để khi số mình sẽ rương cả đọc sai cầu bỏ quan tụ là cả tha bao bút để mui để miền ni tê rót phơi suy cả chơi rơ nơi cả đọc sai tạm bài cầu bỏ quan tụ là cả này cứ bị miền phiền một mang hơi cứ mình ai cho tụ ban dứt thì thò lại của cả na bát tem muối để miên đi tì rót phơi sôi từ hơi nè na để miên ấm na nè na miên tức lôi nè na ai phục rồi lôi ban kia tập phục rồi lôi bát chân bây giờ đã sai cào bộ phận tà lá cá pi nè dương thằng kia cứ khó kia bát từ hơi vì ăn miên phiệp sma kia muối tôi lượng muối sầm lên muối cứ ăn miên phiệp sma kia thì chả bắp năng bao buồn không đã chia sẻ nuốt bay chun bóng ổn một người cho cả đó sai khi nông bọn ta là cá nó là bù sơ khón sầm nuốt thì mùi về để miên ca lụ vọt lụ tập lụ đầy lụ prey lụ rè bằng co đời công hôn ai kể chun cái đây đời đời bẩn đa phía kia ong ca ruột chẳng một tay phum khum một tay xô ra đây một tay nạc đó một tay ta là ca một tay nạc đó đại lụa tập lụa đầy lụa prey lụa plâu lụa prasad lụa các ba nẻ ta
ในยีรวมคือลุ่มทรัพย์สมบัติทองเชียดลุ่มจังสมบัติลุ่มจังตุนเล่บำพลายเฮท้าได้งานสมปวนสาธิตในจังหวัดให้บรรทบมอกยืงตื้อดักเปียบันดังตื้อสลาคุ้มตื้อสลาสรกตื้อสลาแขกตื้อบันดอยตามหนึ่งมวยนากบาลบอกอุนดักตื้อสลาคุ้มกบาลดักเปียบันดังตื้อสลาแขกสลาสรกหรือก็ดักตื้อมุนตีได้จวบเปียบป้อนหนึ่งตราบสมบัติสาธิตเทียรนาจังหวัดนู้น ถ้าการดับเบิลดังดังปลอยเตรียมเตียงการเปียตรวจสัมบัติสาเทียนนี่เฮาทาจีการออสไลกราวปลอปวนตุลาการได้ตีบอมบ์โอนชายทาตีบอมบ์โอนชายทาตัวระสุดเอตตีแต่บอมบ์โอนชายทาเมียนเฮาดีเฮาทาการออสไลกราวปลอปวนตุลาการบอมบ์โอนสอดเสียถังขยมหนึ่งเรียนดัง ตือมันไรคุ้มมันไรซอกมันไรแคดมันไรมันตีกระซ่วงเนื้อเป้ได้เมียนการลุ่ดโดรฟสัมบัติสาธารณะเมียนการบำพลางเฮทาราชนาสัมปวนสาธารณะบอมโอนไอชายท้าขยมสมโสเจโปลิสันบอมโอนขยมซ่วมมาดองเตียดเรียนยุลนะบอมแม่อาเมาบอมสำรับช่วยขี้เนียนะโอนไปซึ่งรัวนี่คือจะขบวน สำนัวสุธาบากานาเบียนกาบพลายเนตรสมบัติเกียรติมันท่าตึกในมันท่าปรีเชอร์ไรชอลอากาปารยากามันท่าตรสมบัติเจียบวัดอารามสาราเรียนซาเทียนะเพลซาเทียนะปรีพนมประวัติศาสตร์ศาสตร์กบาลเนี่ยตาละเฮ้ยยื่นดับเปียบันดังเตอร์สาราคุมมันไรคุมสกัดเตอร์สาราสกมันไรสกมันไรแคดมันตีกระซ่วง ตอนนี้ยุรันไปไกลตัวปะนี่ยุรันไปตัวเตสรันไปรอยคาคาไกลคือตาเออกาทัวกาดังดอลไปกาเปียประโยชน์ซาเทียนนักแบบนี้อาจจะเอาบานทาเกี่ยวกาดอสไลกราวปรอปวนตุลาการได้ทีบอมโอนชายตัวเตสคือตัวอัสเรย์จับคันนะแต่เมื่อบอมโอนชายทำเมนหายบอมโอนกูสเซเว่นตัวเตสหักขยม นึ่งโจรวมดับเบียบันดังเตอเอาอัญญาโทคุมสังกัดสรกแคดมันตีกระซ่วงตีใส่กากระนาบอดไรบาการนาดังถาดตรวจสมบัติชีดขมายตะบานลุ่ดโดตะบานบำเพ็ญบำพลายจังสมมติอย่างกรมสมมติอย่างบาสมมติอย่างตุนลีบังบัวบังตุนลีซาตุนลีเมกงตุนลีกัมปีตุนลีบัสสะเมกงลือกราวตรวจสมบัติพนม ตรวจสมบัติความละเอียดนี้ได้คือระบบรอดได้กำหนดถ่ายคือระบบประชีพประวัติเลยจุ่มลายที่ใบสมชายโสเจโปลิเกิดเป็นมันตอนเจ๋งนะระบุสะค้อนสมโสเจโปลิหายดังหายบ่งสำหรับดังปัจจัยจังไอบ่งดังชมกับฟุ้งมือบ่งได้ระบุระบุเสียมเรียบถูกโยมดอรวัตนาคดีแล้วหายหน้าแล้วนึกจะบ่งมุมละลายได้กับฟุ้งกิชลองเดอโรไปใช้ซึ่งใจหายโจดอล รัตนกรีบองเสียบแซนรงน่ะบองสวีบองบองพลงนมิงพลงกุมหัวกาดออกซ้ายกลายปวนตลากาออกสมัติสูตีจำบานในยีขังดาวหอยอะไรบองปนจุลคลำซาเวียบองยาสมอลกาดะเปียบันดังเตียงไล่นำใบกาเปียตรอสมัติซาเทียนะอย่างตึกในเพลิงจอลอกะเตียงตรอสมบัติเจียดเนียนีตรอสมบัติรอดเนียนีคือ ฮาวทากาออสไลกราวประปอนตลากาในปีหน้าได้ยื่นดับเปียบันดังเติมตามมนตรีคมสกัดมนตรีแคดมนตรีศกเนาะขอบคุณนะบองเสียงเสียงเป็นดังติดได้มันไอตีจับกันดูบ้านสมจำอ่านสเพียสมจำอ่านบองโอนชายบ้านปีเนี่ยเถียดนะไกลลูกันลูกนี้บอกบองอดจุลหลอกไปเจอฮาวทากาออสเสียแขวประปอนตลากาจมพูมีตาฮาวสมบูรณ์ทีปุยยืนจุยเจียดมันคัดนะ นะโอโซเซนชุมเรียบสัวลูกอมเจสเมตาขยมหนึ่งเรียนประดังเตอมันตรีคมสังกัดสรกพันกรงขนงกะระไนเมียนกาลุโดตรวจสัมบัติสาธิรณะกาดะเปียบันดังแต่งหลายได้มันเมียนตลากาคือเจียกาดัสไรกราวปปอนตลากาในมีพลองกมหัวกาดัสไรกราวปปอนตลากาคือเจียกา
mình ở trong propon tụ là cả lục bù phục sĩ thân ô chụp chụp sân chà công an tổng lập chân tây dịch tình lại lập ở và hãy chụp bằng ôn đôi chìa bằng sao luôn xùm nua rồi bọc nhóm tha bờ biên ca lụa đô bằng plain trọp xùm bát xa thì nó nặng mình tha sẩm bớt bằng bùa thần lê phơi quạt aram xả lá liên ở ta bắt qua xa thì nạn là bỏ ruột hai bữa tối máu bụi dương ta đã bị bẩn đằng từ xả lá khum từ xả lá sọc khay mình tí cái nạn loạn rấy nè từ bẩn đằng từ ta mình dạng một trầy chia loạn chia chia để dụ ăn trầy chiều bại dụ ăn trầy ta bị bẩn đằng bẹp nâng hai thai chia cả đằng cái propon đó là cá đại được tê hai bờ sân bờ hao đặc chỉ cặp đăng cài bộ quần trả lá cá là bờ bóng bộ tham mình mệt tí bóng bộ xây được tí tới bàn hao ta bờ đa tham vì chỉ cặp đăng nông chỉ cặp đăng cài bộ quần trả lá cá bóng bộ sỏi thạch khinh nhôm nhưng riêng bộ đăng từ ở nhà thua miền sở bà đặc cách khung khai khung sọc khai tì của xuống tì dây ca cả nào thấy nơi quê đại miền cả bóng plan cho sầm bát xa thế nào đôi đã bán tranh không biết ra hà sầm buồn này hay chậm lại thì mấy sổ trẻ phổ lý sổ phía chặt xong nuôi bóng ăn bán đáy rồi chẳng mạch còn đây bóng xua nó còn đang chui về trẻ tới nhá khảy vô chặt bà miên cả đàn này này ca nuôi chọn plan rồi có ca rồng lộp nơi đây thì rồi có thôn thiên thôn chiệt có mái hơi đạp bịa bằng đẳng từ đó rồi có ca bằng đẳng từ đó khôm ca bằng đẳng từ đó cắt sọc rồi có khai rồi có cọng từng học nâng, sầm nuôi thì mỗi xu tạt tá cá đăng bảy mấy cứ chia cá đăng cào propon tạt là cá đại rử tì, chừng chùm lại được bảo bóng bốn, ai chia lại thả, chả rồi có chia lại thả bả. Bóng cá cồn. Chừng, cũng nên được bảo bóng cá cồn thả, khi nhôm đang chồ rúm bắt đăng từ à nhà thô không sừng cắt đam bấy cá pía trọp xa thiệt là nạ để chỉ chấm lại bóng cá tôm chụp chìm mũi nâng sầm đùa và này ta chấm lại tre chìm mũi nâng sầm đùa chưa bóng là ra chốn bóng ôn chân rôm phía xa xuyên tiết bóng là đất Cambodia bóng ai chấm lại mũi tiết máu đầm bay bên chè chìm mũi nâng sầm đùa ai chấm lại đôi bóng cá tôm bàn bên chè được có ai chấm lại thà ở té được có chấm lại mũi tiết nữa cứ xong sổ trẻ bộ lị bóng sườn ca đăng từ tháp ban tiệp rồi bắt gặp đăng là kim sum an ở trong trong lái dần đăng từ ở nhà thô ở phum khôm sọc khé cứ chia bản đăng cào và bòn tà la cả nè cầm nơi bò bóng sổ sườn đầm bay cà pia nơi trộm sầm bát để chia xã bò xã thiên nã trộm sầm bát chết rư có trộm sầm bát thom chết rồi có trọp sầm bát chiết nè bộ phận nào tàu tiết bong cầm yàn nè miên cầm lê li thằng bán pi chấm lại hơi bỏ vốn chẳng nhầm viên sầm đua thì bảy bong cầm nè miên cầm liêng bong sơn sơn mà miên ca lụa đô chuôi đô trọp sầm bát ở xa thì nặng mình thao sầm mật mình thao đầy cục mình thao cả มันท่าวัดอารามสาราเรียนมันตีเป็ดมันตีกระซ่วงตีกันไล่ตีจัดกาเรือบานบุโดดอยประกาหน้าก็ได้เนี่ยประพฤติน้องจีไอขจุนก็ได้เชียร์มันไรรักไรเราปื้อปุกลุยกรุบซับซาระปื้อบรรทอมกเราเชียร์ปูวัดปลาเปี่ยดักเปี่ยมันดังปั้งเตอร์ดำนางริสปั้งเตอร์สมัยจักรพรรดิเพียปั้งเตอร์สมัยจักรวรรดิเพียบางคนปั้งเตอร์มันเห็นปั้งรัฐสภาตีปั้งรัฐสภาบ้านปั้งกวาดไอ้ทุกข์ดังตัวรัฐสภาบ้านในชายยืนปั้งไอ้กวาดโรยเตะถอยยืนการปั้งตัวสมาชิกรัฐสภาตัวสมาชิกรัฐสภาตาการปั้งแบบนี้ปั้งดำใบกาเปียประโยชน์ซาเทียนแบบนี้หาทายจิกาปั้งคราวปลาปวนตัวลากาได้ตีบางคนการได้ยืนปั้งตัวดอลไอ้ยาทมวยในจิตดำนางริสระบายืงดำใบกาเปียประโยชน์สาธิณะเต้าบันดังนี้หาทายเจียกาดังกระปรปวนตุลากาได้ตีกาดอสไลแบบนี้หาทายเจียกาดอสไลกระปรปวนตุลากาได้ตีบ่งบอกนักชายจะไม่ถัดตีคือโตละเสียตี
tại bộ bóng bốn sợi thả miền hỏi bóng bốn cua sợ dây thả khá nhóm nhưng riêng đăng từ đồng nàng riêng tam khai thì mùi nửa mùi được bọc nhóm chàng sẽ mạch chấp phần suy đoàn phía đang mấy ca bia bởi dõi xa thì ở nặng cứ trò sẽ mạch chiệt mình thả tức đây mình thả phần chú rai mình thả phút nông bởi xa nha nha nơi bê để miền ca ca cùng lúc ca ca lao nơi ca cùng lúc đó trò sẽ mạch ở hoạt chẳng đó chẳng lái nụp để chẳng nói thì bây bọn môn trai thả xông rồi chạy bộ điện sau phía chấp xong luôn thì bị toàn hai nó các bọn ôn cho mình ăn cũng đất tương lai na để bọn ôn trai ở trong xong luôn thế nè để bọn ôn nơi bên trên cũng đất bàn xong luôn đấy cứ khi xong mình chạy xong luôn lắng bình bá miền ca rầm lốp nơi thôn thiên thom chiết bây giờ xa thiên nạ mình tha tay chỉ đây vót mình tha tay chỉ vót ở ra mình tha tay chân đi bằng bùa sa mốt là bỏ đây nó không đây crom tức à cả chỉ đam lạ hơi thưa cá đăng từ đó sự tha ban ruột xạ phìa ta cá đăng bài này hao tha chỉ cá đăng cao propon tự la cá đại rư tì chấm lời được bỏ bóng vốn ai lời tháng cha rư có bạc ní cư chì cá và đăng tư cao propon ta la cà chùm lời tì bí á chùm lời thả tì chùm lời tì bông bồn chùm lời tì mùi tì bí có một ấy đà bàn đai xong khăn nhìn kế bao sai đặt tí thay đặt tí ban hời bao sai thả cha bát ớt sai cha bát tì xong chùm lời thử về bởi vì chắc có tí bộ ổn chân công sở xây trả bạc bộ ổn dù sắp tha vị trí cả đăng rồi có cả đọc sai vì viết cả bộ ổn trở lại cả bộ ổn cua nạ sở xây thả khá nhóm nhưng riêng bộ đăng từ đầm nàng riêng sở bỏ bụi dương chàng sở mạch chập bộ phí đoàn phía đảm bây ca biết qua sở mát xa thì nó lại chẳng có đây chấm lại thì bấy xong sổ trẻ bộ lịch à lâu xong ở bóng nàng bóng xong nàng thà khi nhóm lần cho rôn bật ân từ ở nhà thô miên xa mặt tờ cách đầm bây cà phía xong bạch xa thì là nặng nếu cứ chia cà bật ân cà rào bật bọn tụ là cà bóng xô sớn bật ân từ rốt xa phía nì hơi hào thà chia cà bật ân cà rào bật bọn tụ là cà bóng sườn và miền ca chuỗi đô lụa rư có lụa nơ trọp sầm bát chiệt hơi đăng tờ đầm nàng rít rót sạp phía rót sạp phía ni hơi cứ chia bản đăng cào bỏ bòn tụ là cả rùm chỉ mối nâng cùng nết rộp bà lục ông chia sổ mê ta phong đài tháng bà miền ca chuỗi đô trọp sầm bát rót cứ ca bà đăng tờ sạp bán rót sạp phía rư có đầm nàng rít ni hơi cứ chia ca bà đăng tờ rau propon tụ là cả nè chẳng chụp ba loạt thì bay hơi chẳng hiểu sôm sôm nuôi thì bay chưa sôm nuôi đồng cá chặt thân đồng cá đó sải rau propon tụ là cả còn ổn á sôm nuôi su thả bà miên cá lụa tật đầy cắt tật cắt đầy cắt bơi cắt rải sao một tiên ở hai vợ à ram quạt đi ở bờ sát khăm ai miền ẩm phơ tôi chờ đặt đầy bằng cát lao đời công hôn ai khương cái đây đời phía kia mình trai đoạt cái đây rứa còn phía kia na cả đời dương chia bỏ chia phù đoạt co chấp đau bằng ho chia bên cho và mát cá tiên bay và hà cho trọc căn ẩm pi tổ vơ sạc cam phía khóc chôn chẳng lại nụ ta ni cứ chia ca đọc sai khăn bỏ phuân tổ la ca đài được tì dùng chế bằng cho dùng xây bằng tu dùng cho bằng căn dùng vay bằng ha bằng pi hay rồi nó cho quạt sơ xây cá bớt tiệt bằng vốn luôn chọn lăn tật đây bây chờ rai luôn nôm luôn sầm mất cái tí cắt ở hai dù miền phong rừng phong tuân sầm mất ai na đang off lâu à cả còn luôn miền cắt phong cái ở hai vợ à ram pu chạy kia mình ti cả xu môi chuẩn muốn đánh tranh bị ti công ở linh hay cả tala khai môi chuẩn muốn đòi tranh bị ti công ở linh luộc tinh luộc ti đầm bay drop sầm mặt tọa luôn ở pơ pu còn lui pin thân pin dọc pin ti hay dương có chạp đam chê mình cho sợi mình tu cho tập căn bắt đầu tala cá thế bắt đầu tala cá đấy còn đáy chê mình cho tập căn tiêm tia to va đời đời para cụ bay con này ca para hăng xả
tao ni cứ hao thà ca đó sai cầu propon đô la ca đai đi chấm lại tí một bọn ôn chlai thà mần mèn tí ni cứ chi ca pro ma chấm lại tí 2 bọn ôn chlai thà bứt na cứ chi ca đó sai trong propon đô la ca chấm lại tí 3 chlai thà sộ chệ bộ lị bọn ôn chân nuôn phía sáng chẳng trô đo xùm nô mùi tiết bọn khiêng hòng bọn sốt ở rôn rè khiêm xô mình chạy xùm nô làng bình tháng bà miên ca rùm lộp chọc phần rư co bọn phai ngờ trọp xùm bạch chia xa thi ra nạ hời miên ca chê bà tích từ lưu cả đêm miên cả thuở khôi khát đó trọng sản bát chiết tầng ọt năng. Tí mùi tớ ní cư, tí mùi ní cư chia ca bỏ mạp. Bà này ta tổng vơ tầng ọt năng ạ, cư chia ca bỏ mạp năng chùm lại tí mùi. Tí bi, tha năng hai cư chia ca đọc sái, khăn nông bỏ bọn tầng lạ cả. Tí bây tha, cư xông áo ý, cất bị chà năng sổ chạy bộ lý tí môn sân. Được chứ nè, chùm lại rồi bỏ. Bong chấm lại được bao lộc phú phọc chi pan thả tê để men kia cả đọc sai không bỏ bòn tất cả nâng tê bong ôn sạc bây cỏ lạnh chấm lại được bao bóng thả tổng vơ chê bỏ mạt nó bê đề khơi cả rùm lốp chọc lòn bóng phái nó trọng sản mạt nâng cư chia cả bỏ mạt luôn tiên chấm lại được bao bóng kiêng hỏng Thế bọn bị cả nà, có tha cư chìa ca đó sai cao bỏ phuôn đó là cả. Bọn bị cả nà chẳng dương khuyên mê đọc nó mà dụ đoàn bây khám ai lụi chiết dương chê quạt này hơi cư chìa ca đó sai cao bỏ phuôn đó là cả. Bọn sợ xe mà đoàn thiết bàn tế bọn là rất khám bồ đìa bọn thêm xua bọn bị cả nà. Vì đặc khuyên chả vay khát lụi tật lụi đầy lụi bây lụi rai dương chê bình châu xây bình tu châu bà căn quạt bay bà hạ quạt. Nhi phút chìa ca đó sai cao bỏ phuôn đó là cả mến. Bọn bây cả nà chui chai mùi bộ bọn ôn ở tí gọt chai hơi gọt tham mình mến chia cá đó sẽ kéo quan tà lá cá đấy bọn thay hẳn đi vui chì tu hộ bọt bạch châm vì chì tu bọt bò thì há kê vì chì tu vì mến chia cá đó sẽ vì tôi chia bọn cá tu đi nè của dương tập bà mát kê kì dương chia bà cháu kê dương miên phó tăng cái đây mình miên phó tăng ấy bọn thay cá đại chương bò thì há kê kê chia xa thiên á cứ dương nâng mình mến mình bọn thay mình trông tay mình bán đó sẽ kéo quan tà lá cá đấy dương bay rồi chia chọp tô nông tòa la cả rồi mình đã tiệt phần này bộ bị cả na cứ hay là mình bỏ bộ mình đã chết rồi mình vừa đồng đồng bạn tới trong thay là trong xuôi từng phí nâng để đại trai than nâng hái cứ đo sẽ nông một quan chỉ cả đo sẽ khéo một quan tòa la cả chẳng bất thế phải chạm một đoàn thiên máu ca chia mình cho mình trây ca vay và hai cho và can để dụ đoạn trây được phê để phụ quát phơi kho lụa tắc lụa đầy lụa phê lụa rải nâng cứ ca bà hăng xả ra rupee phiệp hăng xả nì nia và chăng đừng hay bộ khoát lụa chiết lụa tắc lụa đầy men rồi thì hỏi chẳng hay dương còn thì dây nó xây men nó biết mình tự xây lì đấy bong vùng theory đập quạt lư tê nó lõ hơi đập mình lư bong cu vặn thòn đi cứ chỉ ca chê bọc mát mình mến chỉ ca đó sẽ kéo bọn tá ca bọn đây rồi chăm bọn bị cả nam mới sân rồi chăm bọn bị cả nam mới sân hay giờ cặp bông lụa mà tố cái đảo được xê máu rồi có đập từng lụa bẩn toán tại bữa hai đâu ta cà phê chắc nhầm sôm sạp đấy nhầm sôm sôm ăn mà đo thiến nhầm chập bàn đập tiệt đi đó đâu ra cái bong thì đá chơi nữa cho chơi nữa cho nhầm bàn đã chơi còn bằng mứa bong ổn hảo ta ăn chưa lò vậy tới hai đã đo cá đó dễ kéo một con lá cá chập ấy màu ní của có bông một dưa lúc ngày dưa thả vậy tới hai đã cá đó sai rau và con lá cá hai là mấy cá phía phải giáo xa thiên á, là mấy cá phía phải giáo chiết ý biển cá nó sẽ kéo bọn lá cá thằng ốc sơ ta cọ đi cùng cho lắm năm một miếng sơ đó mà kha chia vào mát ca xây bình tu ca trao vào căn ca bay vào hai kia về sông mau dương châu luôn và vật bạo cả tay kì lụa chiết kì lụa tập đây kì lụa bay lụa ra nó kì khó hay mà to ấy và tay dương chia cái dương không mà to thiệt à chiết cầm bán chuối cá phía về bay thì chia dương thật chạm đã không đã cho bảo lý thế ca chê pro mát cứ chê ca khoát sơ là thua hay thua ai một tay có bắt chết bỏ lôi lôi chết bán chất chặt dương đã cũng đại cho vã cháu và can dương đối với nè còn đây chúng nó rống chắc bóng phải cả là nào mình khơi màu mình sao
Phê đại dương khơi mình trời lụa rộp sầm bát xa thì là nạ chào lụa lụa rộp sầm bát xa thì là nạ chào bọc cằn cứ chỉ cả đọc sài cao bọc quân tà là cả nơi thì mình toàn sạp bàn tình Ở đây tôi bong cái chậu na quạt tôi sổ chế bộ lìa thế này mưa tới sẽ làm toàn được thế này toàn hộp bài thế đấy em toàn hộp bài thế cái đại vị là lúc chúng ta bong ôn phía trang vừa lại như là cá chi mà mát mình chỉ cá đó sẽ kéo con tà cá thế đúng không thì pru mình dùng lấy cá đó sẽ kéo con tà cá cứ chỉ cá đó sẽ lấy sọp tạm cho bạc chiết cho bạc ăn rạ chiết này nữa còn là việc đó sẽ kéo và con tà là cá đôi chia dương tờ rô một tay phun khum rồi hỗ trợ nhiều ăn tay đó chui đó sẽ cứ ăn tà cúng con đấy một tay chẳng ăn nốt thời phơi tam và con cho bạc dương tờ rô tập năng đi sao mà chấp được vì đó phía tờ đó sai văn đại thật đó sẽ cam bạc dương tờ rô kèm hạ sạch đó sai thay thời thu trang bạc dương tờ rô công phong xa thoa một đứng đó sẽ hướng bất đăng hướng tờ lá ca ở hướng xây kê cô chô bò đầy chua đường đường ở đường một trây bò phương tiên là bạc phương tiên đầy cô chô bò mình là tù lắm cứ bất đăng tư công phong xa thoa một đứng ảnh đứng hảo sát cá đó sẽ khảo bằng tờ lá ca văn đại sao trang bạc đấy kì ở tờ hồ tờ lá ca bất đăng đi kì đăng công phong xa thoa một đứng hay dương tờ rô nhà xa là qua miền là bay chui cho xa dương là bay ở rô con rạ cô mà dương bên đây dương mình như bị cháu đi dương tờ rô bảy nắng có hai thằng cá nó sai đấy bên đây ở toàn hai thằng cá nó sai kẹo bọn lá cá thì có viên bị cháu kẹo bọn lá cá đấy là bị cháu là bay ở nhà xa qua miền tờ xua thì môi nâng cho bài khai bài sọc để cho bẹ bọn đấy cho bài khai bài sọc phi để chụp chạy tôn hết đó chẳng biết thôi miền cá nó sẽ kẹo bọn lá cá đấy đưa cho đường cả này đường plum tầm ao luôn là máu dương ở bên tập đăng tập mà tập nào thì tập dương ở bên tập đăng vô an tây này cứ dương chạm đăng một họp trên Facebook tới hay nhẹ xa qua miền tới chân vô an tây khơi thảo quá buồn hôm nay đang đôi chia mình sọc chặt mình tục chặt chấm buộc ca sầm đá chặt này ca cắt pre luôn tập máu như thế chân còn lo sẽ bàn này con đấy mình tập la ca lo giải thế cứ vô an tây chỉ là lo giải thế này hay số ấy chúng ta cho bác cứ thời này anh ơi mau robot xa thế nào không ai mình nên bảo bốn ni hai đặc cá nó sẽ cao vàng là cả mến bò luôn mến tôm ông vo miếng sai thì hoàng này nhưng ở màu đại hai phía nhưng sai đừng trôi thì cho cá nó sai không một con lá cá nó sai bẹp nát cứ ai cá phim rồi sao thì nạn chứ mong bốn đại trong cá phim rồi sao thì nạn riêng á riêng riêng prao một tay phun khum sọc khai một tí cả du rồi hốt anh dọn đấy riêng prao là mang đi bảo hiếm từ dương ai thừa ở miên cá nó sai cao một con lá cá bán chục chơi và mình chẳng tiếc mà thôi mẹ bắt hỏi tập đầy dương đây chưa rãi là bà dương bọn Aram sẽ là riêng bà dương xong chưa ngày nay bóng ôn ba này bóng ôn riêng là vậy tới chỉ cả đất rãi cao bà bọn tà là cả vì dù mình đấy phục hiểu mình bị chạy nờ bình tuột nờ bà hai chì màu mùi mà anh thả bà hai chì xàm sập này tì đầm bốn hơi nhân xàm sập này tì màu trong cỏ nít bụi dương bà đón ụ tì hò là bây phùi dàng ngã ở bàn vô làm bí đêm nay ca này ca đọc sai cao propon tà la ca sai bữa dương năng chơi chơi chăm pi cho ca đọc sai có nông propon tà la ca bình đoàn ta thư bạp nà dân thay ní bình chọc ca sai rột thông nguyên là mẹ tra hà sơ prom buôn thay ní bì rụt biếp này ca pra propon tà la ca rụt biếp này ca ca pia tà lưu trọc xâm bạc rộ bỏ chết mai bộ khiêm thờ bần to đầm nào tầng mục tiết chẳng xôm gặp phải bằng cùng đi xôm chùm riệp ly chụp nơi và tạ nạ kia đi.